Kanjeng Nabi toman andi' janji sareng orèng neng Syam, èngghi. Bân Kanjeng Nabi dâpa' ka adâ' tempat, èyantos sampè' para' saarè samalem. Janji transaksi jual beli lagghi' lagghu' mon terro mellèya tang andi', mon temmo neng, misalnya neng seddhi'na pasar rèya, lagghu' kol 7. Ternyata lo' dâteng orèng sampè' para'. Kanjeng Nabi pagghun neng-enneng. Kanjeng Nabi ètampa'aghi akhlak bân amanah bân jujur dâ' ka Maisarah. Sampè' Maisarah san dâlem perjalanan pulang, mènta idin dâ' Kanjeng Nabi, "Kaulâ nompa' jhârân ka adâ'." Biasana gerombolan otabâ rombongan dhâghângan nompa' onta. Tapè jhârân kènto èghibâ sewaktu-waktu manabi bhuto perjalanan cepet. Èngghi andi' jhârân, dhâddhi Maisarah amèt dâ' Kanjeng Nabi, "Kaulâ nèka la para' dâpa' ka Mekkah. Kaulâ terro entara ka adâ', dâ' maso' ka adâ' ka Mekkah." Kanjeng Nabi èyèdin. Dhâddhi Kanjeng Nabi sè napa, sè neggu' ontana perdhâghângan, Siti Maisarah maso' ka adâ' ka Mekkah. Parlona apa? Alapor dâ' Siti Khadijah, "Muhammad èngarè, Muhammad èngarè." Nyata Muhammad orèng sè teppa' kaangghuy neggu' dhâghângnga panjhennengngan. Bân ternyata èpabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon ètegghu' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah èngghi langsung adhâbu, "Engko' la tao." "Ènga' apa, Muhammad?" "Bân uriduhu li nafsi." Engko' sè alamar ka adâ'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقد قال الإمام المؤلف الإمام أبو عبد الله محمد بن قاسم الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. فصل في الشركة, panèka pèsan è dhâlem kembhulan. Asy-syirkah bisa kalabân syarikah, bisa syirkah otabâ syarkah. Dhâddhi tello'. Lughat è dhâlem bhâsa Arab bisa asy-syarikah, otabâ asy-syirkah, otabâ asy-syarkah. Bân sè maksod, èngghi, kènto kembhulan è dhâlem pan-bârâmpan patang lako, akad, transaksi, jual beli bân samacem. Samangkèn, èngghi. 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 Bâdâ pan-bârâmpan macem sèstona è dhâlem syirkah ka'dinto. È dhâlem kembhulan. Èngghi. È dhâlem kembhulan. Patang tolong bân patang kerjasama è dhâlem adhâghâng bân ajual beli. Nèka sè èmaksod ghâllu. Samangkèn napa dhâlem segi bhâsa sè èkoca' syirkah, wa hiya lughatan al-ikhtilat. Dhinèng asy-syirkah lughatan dhâlem bhâsa Arab al-ikhtilat. Panèka acampor. Pokok nyampor ponapa bhâi, mangkè èkoca', èngghi, syirkah. Baik lèbât akad otabâ tanpa akad, nèka dhâlem asal bhâsana. Baik è dhâlem bab arta otabâ dhunnya otabâ ponapa saos. Pokok nyampor ponapa bhâi, nèka èkoca' syirkah. Mangkana orèng sè nyekotonin Pangèran Allah Subhanahu wa Ta'ala èkoca' musyrik. Isyrak, syirik. Syirik artèna nyampor kapangèranan sè saharossa Maha Esa bân Maha Satongghâl. Andi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècamporraghi kalabân makhluk. Nganggep Pangèran dâ' ka makhluk laèn. Nyampor akidah persembahan bân pangabhâktèyan sebagai Pangèran dâ' ka makhluk, ècamporraghi sareng hakka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng musyrik èkoca' musyrik. Pola nyekotowaghi, nyampor èngghi makhluk, pangkat ka Pangèran kalabân makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èmaksod. Èngghi, bân èngghi syirkah nèka dhâlem segi bhâsa Arab. Namong dhâlem syariat, istilah ulama Islam sampon bâdâ hokom syariat, hokom dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka syirkah nèka andi' ma'na khusus. Napa sè èkoca' syirkah è dhâlem syariat bân ilmu fikih? Wa syar'an subutul haqqi ala jihati syuyu' fi syai'in wahidin litsnaini fa aktsar. Bân dhâlem syariat panèka teptebbhâ. Oke. hak atas jihad umum, fi syai'in wahidin, è dâlem sèttong-sèttong, sè sèttong, è dâlem bhârâng sèttong, litsnaini, kaanḍi' dua orèng, fa aktsar, maka lebbi bânnya'. Dhâddhi bâdâ bhârâng sèttong èkompolin hak bân kapamilighân. Conto, bâdâ orèng matè adina roma sèttong, èkaanḍi' ana' empa'. Anḍi' adina ana' empa'. Maka sè empa' anḍi' hak dâ' ka roma sèttong. Bhârâng sèttong, romana bâdâ empa'. Ghânèka ca' syirka nyamana. Nèka sè maksod. Lagi dâlem omah. Dâlem carana abâgi. Nèka bhâkal èbahas lanjhâng lèbâr. Sè pentèng samangkèn èpangghi bahwa empa' na' poto sè èdina'aghi bi' almarhum padâ anḍi' hak kapamilighân sesuai kalabân du'uman bân aturan sè èator sareng syariat. Dhâri hak waris. Nèka sè èkoca' asy-syirkah. Oke. Bân lo èpangghi ka'imma. Asy-syuyu'. Dhâddhi lo èpangghi napa ghentèngnga sè anḍi' wa'-towa'an, lo bisa èkoca' dâ' nèka. Napa roma, napa jendhelana anḍi' ana' nomer duwâ', otabâ tèhèla èbâghi dâ' ana' nomer tello', ten. Asy-syuyu' umum. Sè pentèng sadhâjâ ana' sè empa', baik lakè' kabbhi otabâ lakè' binè' otabâ binè' kabbhi, anḍi' hak bân kapamilighân è dâlem bhârâng sèttong ghi' kènto' roma bân sè dhâddhi tirkat ètingghâllaghi sareng almarhum. Nèka sè maksod. Èngghi. Bân nèka bâdâ, èngghi bâdâ napa? Bâdâ, èngghi bâdâ kadhâddhiyân sebelum bâdâna kamunculan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Nèka nambâ èyallè sareng para ulama, èngghi, ulama ahli hadis, bahwa Kanjeng Nabi sebelum, èngghi, sebelum napa, sebelum pindah dâ' ka Madinah, nèka toman adhâghâng. Adhâghângngaghin dhunnyana bân kapamilighâ rajina dhibi' Siti Khadijah Al-Kubra. Sè aropa'aghin orèng palèng molja terpandang bân orèng soghi neng Arab, neng kottha Mekkah. Maka carèta'aghin, èngghi dhâghâng Siti Khadijah bisa ngabâsana dua pertellon. Dua sepertellon perekonomian neng Mekkah. Dhâddhi rèng soghi Siti Khadijah. Dan dhunnyana rèng Mekkah sakèng du'um, sakèng pakompol kabbhi dua pertellon dâri kekayaan orèng-orèng Mekkah, orèng Quraisy, nèka anḍi' Siti Khadijah Al-Kubra. Sampon, èngghi. Dan bânnya' orèng sè lebur dâ' Siti Khadijah. Èngghi, karena termasuk, napa, orèng binè' terpandang, bân pola jhughân soghi, bân terhormat, bânnya' èlèrèk sareng orèng-orèng lakè'. Ghâdhuwân raka duwâ' matè, akabin du kalè. Èngghi, sè partama sèdhâ, akabin polè pas sèdhâ, akhèrra pas dhâddhi baginda, baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abhâkta pottra dâri raka-raka sè laèn, bân akhèrra èngghi Siti Khadijah, napa, lebur dâ' ka jhujhurra baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dhâddhi terpandang jhughân. Namong nasya'a yatiman, tapè Kanjeng Nabi muncul dalam keadaan yatim. Sehingga Kanjeng Nabi, meskipun dâri nasab terpandang è dalam kottha Mekkah, ghi' ngala' burun dâ' ka Siti Khadijah. Dan ternyata pengalaman Siti Khadijah dari kelakuan-kelakuan, dari pekerja-pekerja sebelumnya, adâ' sè lebbi jujur ètèmbhâng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' pegawai bân bânnya' tokang lakona, pekerjana dari sebelum, tapi ternyata bânnya' kèng nakal bân la'-ngala' dâ' ka dhunnya Siti Khadijah. Baru tapangghi sareng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èpasra'aghin kaangghuy ghibâ dhâghângan dâ' ka, napa, dâ' ka Syam. Abhâreng pambantuna otabâ pekerjana sè èkoca' Maisarah. Bân Maisarah dhâddhi buktè bahwa Kanjeng Nabi aropa'aghin manossa istimewa, sè jujur, bân ajâgâ bân amanah dâ' ka dhâghângan sè napa sè èlaksana'aghin sareng Kanjeng Nabi. Bahkan bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân aneh. È bâkto muncul, napa sè è bâkto Kanjeng Nabi abhâkta dhâghângan Siti Khadijah dâ' ka Irak. Maisarah sè dhâddhi kancana Kanjeng Nabi, sè dhâddhi bhâreng Kanjeng Nabi, abhâkta dhunnyana Siti Khadijah dâ' ka Syam. Nèngalè bahwa ternyata neng tempat-tempat sè panas Kanjeng Nabi ènaowi kalabân ondhem. Kanjeng Nabi ghi' lo' èangka' dhâddhi utusan, tapè èparèngè mukjizat, bân mukjizat ènyamaè irhas. Sareng ulama èkoca' irhas, kaanehan sè terjadi dâ' ka Nabi bân utusan, manabi marè èangka' èkoca' mukjizat. Manabi sebelum èangka' dhâddhi Nabi, nah èkoca' irhas. Kanjeng Nabi bânnya' kaanehan-kaanehan sè lakar èpangghi sareng Maisarah. Termasuk polè jhughân, èngghi, ètoro' ondhem neng padang pasir sè nas-panas. kafilah otabâ rombongan-rombongan dhâghângan laèn kapanasan, tapè Kanjeng Nabbhi bân Maisarah èngghi ontana naong, èngghi bân èpangghi jujur Kanjeng Nabbhi è dâlem atransaksi kalabân orèng-orèng Syam. Èngghi, lo' toman khilafin janji, lo' toman asompa ngomong untuk mapaju dhâghângan. Bahkan èriwayataghi Kanjeng Nabbhi toman andi' janji sareng orèng neng Syam, èngghi, bân Kanjeng Nabbhi dâpa' ka adâ'-adâ' tempat, èyantos sampè' para' saarè samalem. Janji transaksi jual beli lagghi' lagghu' mon terro mellèya tang andi', mon temmo neng, misalnya neng seddhi'na pasar rèya, lagghu' kol 7. Ternyata lo' dâteng orèng sampè' para'. Kanjeng Nabbhi pagghun neng-enneng. Kanjeng Nabbhi ètampa'aghi akhlak bân amanah bân jujur dâ' ka Maisarah. Sampè' Maisarah san dâlem perjalanan pulang, mènta idin dâ' Kanjeng Nabbhi, "Kaulâ nompa' jhârân ka adâ'." Nah, misalnya gerombolan otabâ rombongan dhâghângan nompa' onta. Tapè jhârân kènto èghibâ sewaktu-waktu manabi bhuto perjalanan cepet. Èngghi andi' jhârân, dhâddhi Maisarah amèt dâ' Kanjeng Nabbhi, "Kaulâ nèka la para' dâpa' ka Mekkah. Kaulâ terro entara ka adâ', adâ' maso' ka adâ' ka Mekkah." Kanjeng Nabbhi èyèdin. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi sè napa, sè neggu' ontana perdhâghângan, sè Maisarah maso' ka adâ' ka Mekkah. Parlona napa? Alapor dâ' Siti Khadijah, "Muhammad èng arèya, Muhammad èng arèya." Nyata Muhammad orèng sè teppa' kaangghuy neggu' dhâghângnga panjhennengngan. Bân ternyata èpabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampon ètegghu' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah èngghi langsung adhâbu, "Engko' la tao." "Èng apa, Muhammad?" "Bân uriduhu li nafsi." Engko' sè alamar ka adâ'. Padahal Siti Khadijah èlamar bi' rèng-orèng lakè' bânnya' sè terpandang bân samacem. Tapè Siti Khadijah sampon ngonèngè, napa, kadhi ponapa watak bân amanah bân kajujuran Kanjeng Nabbhi. Siti Khadijah ka adâ' sè akarep dâ' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè maksod. Walhasil, è dâlem proses Kanjeng Nabbhi lambâ' è zaman sebelum èangka' dhâddhi utusan, andi' syarik, andi' bhâreng kembulan è dâlem transaksi bân perdhâghângan bân jual beli. Sè arè kènto nyamana èngghi sèttong orèng Arab, nyamana èngghi As-Sa'ib ibnu Abi Sa'ib. Èngghi. As-Sa'ib ibnu Abi Sa'ib. Èngghi. Nèka èngghi toman dhâddhi kanca otabâ kanthèna Kanjeng Nabbhi è dâlem bab, èngghi, sebelum Kanjeng Nabbhi èangka' dhâddhi utusan, è dâlem bab perdhâghângan. Bân èngghi kènto toman dâteng dâ' Kanjeng Nabbhi sampon abit lo' apangghi, Kanjeng Nabbhi èangka' dhâddhi utusan, pas Kanjeng Nabbhi lo' apangghi bi' Sa'ib ibnu Sa'ib sè toman dhâddhi kancana lambâ' sebelum, èngghi, kancana dâlem transaksi. Baru apangghi sampon Kanjeng Nabbhi menaklukkan kota Mekkah. Kanjeng Nabbhi èangka' dhâddhi utusan, 13 taon bâdâ è Mekkah, pas pakon pinda bi' Allah dâ' Madinah. Neng Madinah ollè 8 taon Kanjeng Nabbhi ngabâsana dâ' kota Mekkah. Èpadhâddhi kota Islam sè duwâ'. Nah, nèka penaklukan kembali kota Mekkah kènto èkoca' Amul Fath. Amul Fathi, taon kemerdekaan kota Mekkah èkabâsana bi' orèng Islam, Kanjeng Nabbhi bân para sahabat. Mekkah Madinah dhâddhi kota Islam. È bâkto Kanjeng Nabbhi menaklukkan kota Mekkah kalabân tanpa perang, ngèbâ sekitar 124.000 sahabat. Orèng Mekkah, orèng kafir sè go-jago maso' kabbhi dâ' ka romana masing-masing. Takluk è dâlem kakowasan otabâ kameggahan Kanjeng Nabbhi bân pasukan Islam. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Sapa sè maso' dâ' Masjidil Haram aman. Sapa sè maso' dâ' ka romana pamimpin-pamimpin Quraisy." Ternyata pamimpin-pamimpin Quraisy bi' Kanjeng Nabbhi ghi' èsebbhut bân èpaèlangngaghi. Èngghi, sapa sè maso' dâ' ka romana Abi Sufyan, sè lakar toman dhâddhi pamimpin Quraisy palèng kejjhem lambâ', aman. Dhâddhi orèng-orèng Mekkah sè ghi' lo' maso' Islam, maso' kabbhi dâ' ka Masjidil Haram, dâ' ka, èngghi. Bân Nabbhi sampon, èngghi, maso' dâ' kota Mekkah. Èngghi, orèng-orèng kafir kènto mènta sapora kabbhi dâ' Nabbhi. Mangkana Nabbhi adhâbuwâghi, "Antumut tulaqa," bân bebas la. Nèka pemaafan sè napa, pemaafan sè èlaksana'aghi sareng Kanjeng Nabbhi. Bahkan Kanjeng Nabbhi lo' maksa maso' Islam. Bân sahabat sè lakar ghellâ', èngghi, entar dâ' Kanjeng Nabbhi, "Muhammad, engko' tao bâ'eng satèya molja bân abhâkta kamolja'an kemenangan dâri kota Madinah. Èngghi. Kèng engko' terro lo' maso' Islam, ko' kèr-mèkkèr duwâ arè. Apa maso' Islam apa enjâ'?" Bân Nabbhi pokok jâ', "Jâ' pa' arè, 4 bulân." Kèr-pèkkèr 4 bulân. Nèka baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè ternyata sampon èberri' dâ' nèka, justru lo' sampè' sabulân la maso' Islam kaadâ'. Nèka sè maksod. Dan kènto è dâlem kadhâddhiyân Amul Fath, Kanjeng Nabbhi apangghi sareng Bekas kancana lambâ' è dâlem perniagaan, dâlem dhâghângan. As-Sa'ib ibn Abi Sa'ib. Nabi adhâbuwâghi, "Marhaban bi akhi wa syariki. Marhaban bi akhi wa syariki." Selamat datang dâ' tang saudara, bân tang bhâreng kanca lambâ' è dâlem perbisnisan. Nèka baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè èmaksod. Èngghi. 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 Nèka jhughân bânnè coma dâlem masalah warisan malolo. Transaksi, kaulâ lo' andi' bhândhâ. Sampèyan andi' bhândhâ. Èngghi. Otabâ kaulâ andi' bhândhâ sakonè', sampèyan andi' pèssè bânnya', sampèyan lo' patè onèng adhâghâng, kaulâ pènter adhâghâng. Ajhânjhi. Torè Imam Makhsus, kaulâ bi' sampèyan, cabbhur bhândhâna kaulâ bi' sampèyan, pagabung. Nyabbhurâ bârâmpa'an. Èngghi, nyabbhurâ sajutaan, sajutaan, 2 jutaan, 2 jutaan, ghâbây bhândhâ ka dhâghâng. Sampèyan laghi ngala' gaji dhi' kènto', bârâmpa laghi persen, tergantung kesepakatan. Nèka sè èkoca' syirik. Asy-syirkah otabâ asy-syarikah. Bânnya' laghi, bânnè ghi' coma bab dhâghângan malolo. Walhasil nèka sè èmaksod. Èngghi. Bân rukunna nèka èngghi. Kalabân rèngkes bâdâ lèma' parkara sè kodhu èpennoè. Èngghi. Orèng duwâ' sè lakar ghellâ' agabung kènto', è dâlem bab dhâghâng, è dâlem bab bisnis. Èngghi. Orèng duwâ' syarikat. Bân dhunnyana sè duwâ' padâ nyamè pèssè. Padâ nyamè bhândhâ. Èngghi. Pas akad laghi. Dhâddhi lèma'. Bi' ulama èdhâbuwâghi aqidan, duwâ' tokang akad, malan, duwâ' dhunnya, wa sigha bân sighat. Lèma'. Dhâddhi duwâ' akad, èngghi. Napa duwâ' orèng sè agabung kènto' sè macampora pèssèna bân bhândhâna è dâlem pardhâghângan, duwâ' orèng. Pas duwâ' artana polè, setiap tong orèng sè partama bân orèng sè nomer duwâ' kodhu nyambi pèssè. Ko' nyabbhur sajuta, ko' nyabbhur sajuta, bân samacem. Èngghi, bân sighat. Laghi sama sèttong toko. Lah, laghi mangkèn sèra sè alako tergantung kesepakatan. Saarè rèya bâng sè ajhuwâl, arè rèya engko' sè ajhuwâl, otabâ 2 arè èdhâng, otabâ 3 arè èdhâng, otabâ lakar la padâ ma'fuwan. Ayo la padâ dâteng bân arè, kemma sè andi' udur la padâ ngurusin dâ' ka toko. Tergantung laghi. Nèka sè èkoca' syirkah. Èngghi. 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 Bân Nabi. Èngghi. Ngalem dâ' ka nèka, Kanjeng Nabi Al-Wafi. Èngghi, makè zaman jahiliyah kor bhender bi' alem. Bânnè pas ètotobin. Makè bekas mosona Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi lif standar adhâbuwâghi, "Marhaban bi akhi wa syariki, la yudari wa la yumari." Ada tang tarètan, tang saudara, bân tang tarètan, bân tang kanca bisnis lambâ', la yudari wa la yumari. Lo' molas, lo' nakal. Lo' andi' kepentingan dhunnya, lo' andi' kepentingan kemunafikan, enjâ'. Lo' luar dâlem, lo' adâ' budi. Jujur, è dâlem bab bisnis perdagangan. Kanjeng Nabi sampè' nyambut kalabân dhâbuwân, "Marhaban bi akhi wa syariki, la yudari wa la yumari." Nèka sè maksod. Wa, èngghi. Wa lisyirkati khamsu syara'it, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.